Bonjour tout le monde. Pour aujourd'hui, on va essayer de voir ensemble comment on peut entamer la partie lab. On va voir ensemble comment on peut ajouter les Cisco ASA Firewall au niveau des GNS3 ديالنا. Alors, بالنسبة les prérequis اللي غادي خصنا pour monter les labs. La partie c'est très important car bien sûr ça va aider beaucoup à concrétiser les concepts pratiquement au niveau des Cisco ASA Firewall. Ou également, ça va vous aider également pour préparer les certifications Cisco, que ce soit par la partie CCNP, Security, et bien sûr CCE Security. Alors, on aura besoin de deux prérequis. Le premier prérequis, c'est une image de l'ASA Firewall. اللي خصنا نعرفوا ان الاي فايرول غادي ترانا au niveau ديال GNS3 VM. D'accord? Alors, pour bien expliquer le concept, normalement GNS3 VM, normalement d'abord actuellement, ou là qui j'ai avec GNS3 application. علاش normalement on utilise GNS3 VM en plus de GNS3 application? Tout simplement GNS3 VM fait déjà un hyperviseur KVM. Tu vois déjà une machine Linux. Et puisqu'il s'agit d'une machine Linux, normalement qui a un hyperviseur, il voit le KVM bien sûr. Donc, l'ASA Firewall, d'accord, les radins avec une image liée avec l'extension .QCOW. Donc, QW2 bien sûr. L'extension est le KVM. D'accord? Les machines virtuelles KVM, ce sont des machines virtuelles qui ont l'extension. Ce qui fait obligatoirement avec GNS3 VM, ou d'ailleurs normalement qui j'ai déjà en plus de GNS3 application. C'est le cas déjà, normalement je possède déjà la version 2.2.6. Lorsque vous allez essayer de télécharger la version automatiquement, on va ajouter GNS3 VM. Donc là normalement on aura besoin de GNS3 VM. Bien sûr l'iOS ديالنا غادي نخلي لكم le lien ديالو في download في la description de la vidéo pour télécharger l'ASA ديالنا. وغادي خصنا bien sûr une image بالنسبه للIO routers. Alors je préfère في les labs ديال ASA نخدم l'IO router. Il est très rapide في démarrage ou sincèrement il a prouvé beaucoup de performance بالنسبه à toutes les labs que j'ai déjà montées, les formations. Ce qui fait normalement on va travailler avec une image bien sûr L3. Également بالنسبه لهاد l'iOS غادي نخلي لكم déjà le lien ديالو download في la description de la vidéo ديالنا. Alors bien sûr pour pouvoir ajouter l'ASA, d'accord, déjà il faut télécharger l'ASA et deuxièmement خاصنا ajouter de la façon. Donc il a مشينا edit preference bien sûr غادي نهبطوا bien sûr لتحت غادي نلقى هنا ajouter des KEMU, d'accord, KEMU image, d'accord. Alors كاينين des gens qui préfèrent يمشي هنا الكيميو puis كيمشي نيو وكيتبع l'assistant. كاين une deuxième façon à mon avis اللي هي plus correcte حتى هذه ça va aboutir, mais كاين une façon اللي هي ça va vous aider beaucoup ان lorsque vous allez ajouter هاد l'appliance غادي يكون عنده كاع les paramètres nécessaires pour le bon fonctionnement. C'est que il a مشينا maintenant le file غادي يلقى bien sûr import appliance, pardon ماشي file غادي يمشي tout ce qui est new template. Alors هنا غادي نقول ليه est-ce que vous voulez avoir template au niveau des GNS3? Oui. هنا automatiquement au niveau des GNS3 عنده déjà des templates على حسب الكاتيجوري بغيتي firewall guest user يعني Windows او Linux machine راوتر ou bien switch. Là on va choisir un router. On a plusieurs gammes de routers, mais في le cas ديالنا on va choisir Cisco ASA. يعني غادي تختار bien sûr هاد la partie Cisco ASA et puis install bien sûr. هنا غادي تتبع l'assistant comme vous remarquez qui حيد ليا toutes les options qui خلي juste GNS3 VM. On a déjà dit c'est une machine virtuelle. اللي هو محطوط في forme ديال machine virtuelle, ce qui fait ضروري خصو يلقى KVM باش يراني. C'est pour cela c'est obligatoire راني و GNS3 VM. Alors next هنا on va laisser les paramètres par défaut. هنا automatiquement ملي غادي ديروا download ديال image في لو كا ديالي normalement je vais travailler avec la version 9.8.1 غادي يعطيك en vert ready to install.
automatiquement غادي دير next et tu vas continuer bien sûr jusqu'à terminer pour pouvoir terminer avec l'assistant Diana. Donc c'est la manière avec laquelle on va essayer d'ajouter notre ESA. Le cas d'IA c'est déjà ajouté. Normalement après l'ajout automatiquement غادي يبان لكم في security appliance. Vous pouvez changer le symbole ديالو. Par défaut غادي يعطيكم هذا السيمبل ديال Cisco ASA Firewall. Vous pouvez le changer comme vous voulez, il n'y a pas de problème. Et bien sûr بالنسبة للIO بالنسبة للراوتر automatiquement la même chose, préférence. Puisqu'il s'agit d'un IO image, donc je vais aller directement vers les IO Diana et je vais l'ajouter bien sûr new, next et là on va choisir L3 image, à bien sûr un nom L3 router par exemple, finish bien sûr et bien sûr ici tu dois ajouter bien sûr fin qu'il عندك le chemin dialo. Alors, normalement, le paramétrage de base concernant les images de l'ESA ou les images de l'IO router. Alors, première chose, pour pouvoir entamer les travaux pratiques, premièrement, on a une liste des objectifs. Les objectifs sont des objectifs à réaliser entry level au niveau de Cisco ASA. La première chose, ils ont demandé de déterminer l'ASA iOS version and license. Donc, dans le cas d'Iana, normalement, on va essayer de glisser. Donc, vous oubliez la topologie, par la suite. On va glisser par exemple l'image, automatiquement, on va dire start, ou on va dire bien sûr le console. Si vous remarquez par défaut, il a cliqué sur la console qui fait sous format VNC, ماشي terminal. La première fois, on va glisser, on va comme de la façon. Par défaut, il a mis configure, les paramètres, on va console type, par défaut, c'est VNC. Par défaut, c'est VNC. Alors, on va démarrer d'une manière très normale. Mais réellement, au niveau on ne va pas travailler avec VNC. On va faire terminal, PuTTY ou bien Secure CRT, etc. C'est pour cela qu'il y a une astuce qu'on va essayer de le faire. Au lieu de يحلونا بالVNC قد يحلونا بباتشي او لا déjà terminal اللي عندك déjà préinstallé au niveau ديال GNS3 ديالنا. Mais par défaut lorsque vous allez le runner automatiquement غادي يتحل لك sous format VNC ديالنا. Alors ça va prendre deux démarrages غادي ياخذ شويه le temps. Comme vous remarquez هذا هو le démarrage ديالو normal. Par défaut غادي يجيب لكم avec des interfaces giga ethernet. D'accord. En total, nombre de lignes عندي unique, bien sûr. Une fois, normalement, غادي يسالي le premier démarrage, il va détecter la plateforme ou automatiquement غادي يدير reboot. Donc غادي تخليو reboot, ما توقفوش à ce niveau. Donc خاص تليسي le reboot, automatiquement غادي rebooter. La prochaine fois غادي démarrer d'une manière normale. Ou une fois غادي démarrer, غادي نشوفوا ensemble comment on peut le paramétrer باش يتحل au niveau ديال le terminal Diana. D'accord. Alors, en attendant, il s'agit les travaux Diallo. J'aimerais bien un petit peu de clarifier une chose. On a parlé de Cisco ASA Firewall. Le Cisco ASA Firewall, par défaut, il s'agit d'un stateful firewall. Il s'agit d'un stateful firewall. Je vous rappelle un stateful firewall, c'est-à-dire à l'intérieur d'une table, on va l'appeler state table. Mais juste au niveau de l'ASA, c'est le count table. Count table. Je vais le rôle de ce count table. C'est que par défaut, il y a inside. Inside. Outside. Par défaut, le flux provenant de inside outside, par défaut, est permitted. Mais returning traffic, automatiquement, l'ASA qui dit les drops. Tu ne peux pas communiquer de outside et inside. ولكن la plupart des architectures ce sont des architectures client serveur. يعني la communication غادي تكون initiée من la source ou la destination est censée باش تجاوب. Alors puisqu'il est censé باش تجاوب احنا d'une manière exceptionnelle on va laisser passer returning traffic mais à condition que ce returning traffic il correspond à une réponse d'une requête qui a été initiée من inside. يعني إذا كنت déjà tu as initié la communication inside, je vais laisser passer le returning traffic.
ولكن le fait انك انت initier la communication من outside non par défaut ASA il va pas l'accepter. C'est pour cela il a besoin ديال هاد الكونت تيبل او الستيتفul تيبل باش يقيد ليا لا بلوبار ديال لي سيسيون اللي عنده باش يخلي يدوز الريتورنينغ ترافيك بيان سور ديالو. هذا باغ ديفو هذا هو الكومبورتمون باغ ديفو ديال ستيتفul فايرول. حنا قلنا نورمالمون اون ترافاي بلو افيك لي ستيتلس فايرول. جو فو رابيل ان ستيتلس فايرول هما تو سامبلومون لي زاكسيس ليست ما عندهمش هاد نوسيون ديال ليطا او لا ستيت تيبل. مي ماتنون اون utilise beaucoup les stateful firewall. Donc par défaut ASA غادي يخدم لنا en tant que stateful firewall. Très bien. Alors après bien sûr le démarrage ديالو si vous allez remarquer maintenant غادي يعطيني le même mode de configuration بحال كنخدم dans un routeur Cisco bien sûr. C'est-à-dire automatiquement comme vous voyez ici عنده le mode utilisateur. Bien sûr vous allez voir enable. Alors هنا par défaut mot de passe c'est vide, il n'y a pas de mot de passe par défaut. Alors la première chose غادي ندير la commande dir pour afficher le contenu dire flash memory. هنا on va trouver واحد le fichier core dump info. هذا c'est pas un fichier pardon mais c'est un dossier لأن normalement il est marqué par D c'est-à-dire directory. Donc c'est des core dump info. D'accord, dir. À l'intérieur de ce folder, on va trouver un fichier. Alors, on va dire la commande copy. On va dire le nom du fichier, core dump, bien sûr, .cfg. On va le copier où? On va le copier dans disque 0. D'accord? Slash use underscore TTY S0 bien sûr. Donc copy core dump.cfg هذا لو فيشي اللي عندكم نيت هنا غادي نكوبيه في ديسك 0. شنو هو ديسك 0؟ هو الفلاش. لان حنا الا كنا كنخدموا فيرتوال لاب باغ ديفو ما كتكونش عندي ميموار فلاش غيال مي كيكون عندي ان ديسك لان لا ميموار فلاش غيالمون غادي الويها هو من لو ديسك دور ديالو غادي يعتبر كانه ميموار فلاش. دونك ديسك 0 بحال قلتي فلاش اكسيتيرا. وهنا عطيتو لو نون ديال تي تي هو التيرمينال. يعني انا بغيت نقول لي انا نورمالمون هاد لا كونفيغوراسيون اللي غادي نبدا نخدم بها ماتنون غادي تحل ليا او نيفو ديال تي تي اس 0. في لوكا ديالنا غادي يكون هو فوتر تيرمينال بوتي او بيان سيكيور سيرتي اكسيتيرا بيان سور. هنا جو في فاليدي وي ديستينيشن اوكي تري بيان. بار لا سويت غادي ندير رايت ميموري بور سوفغاردي بيان سور لا كونفيغوراسيون ديالي. ماتنون الا خدينا هذا ميم الا درتي ليه ستوب بوي درنا ليه ستارت بيان سور automatiquement on va dire pardon on doit mettre d'abord les paramètres qui pointent à la telnet. N'oubliez pas il faut le modifier là par défaut ici. Maintenant on va travailler avec telnet de la même façon. On va bien sûr le console mais avant ça je vais le démarrer. Par la suite on va le console وهنا bien sûr غادي نخليو à certain moment automatiquement غادي يبدا في le démarrage ديالو. Je vous rappelle ان بالنسبه لا كونفيغوراسيون مينيمال الا بغيتو نخدموا لي لاب ديالنا au niveau ديال GNS3 VM la configuration minimale au niveau de la RAM خاص تكون عندها au minimum 2 giga et demi. D'accord, le minimum ici c'est 2 giga et demi. Et بالنسبه ل ASA ديالنا بالنسبه لا configuration au niveau ديال la RAM par défaut غادي تعطيو 2 giga. C'est la configuration minimale باش يقدر يخدم يعني بلوز او موان رابيدمون بيان سور. هنا اوتوماتيكمون غادي يبدا لو ديماراج ديالو اي بيان سور اوتوماتيكمون غادي يولي يخدم في لو تيرمينال كوم فو فوي هنا ولا اوتوماتيكمون كيديماري في لو تيرمينال. داكور الى ما درتوش هاد القضيه vous avez passé directement au terminal ou remarquez qu'est-ce qui va passer. دابا انا جي glissé une nouvelle instance. داكور درت ليها افون غادي ندير كونفيغور غادي نقول اوتوماتيكمون غادي تراني بالتيرمينال تنت. غادي ندير لها ستارت بيان سور وغادي نفتح بيان سور التيرمينال اوتوماتيكمون غادي يعطيكم ان ميساج وغادي يبقى كوانسي ا سو نيفو. داكور دونك سي بور سولا كو ضروري خاصكم ديروا بري كونفيغوراسيون اللي ديجا شفناها اونصومبل. ضروري خاصكم تكوبيو داك لو فيشي فيغ لو شومان ديال التيرمينال. عاديك سا vous allez basculer vers telnet terminal. Avec ça vous pouvez bien sûr le runner bien sûr.
Donc هذا bien sûr entre parenthèses. Alors je vais supprimer les deux juste pour l'explication. ونبدا bien sûr l'upgrade ديالنا. La première chose بالنسبه ل ASA ديالي هو هذا غادي نخدم عليه هذا لو بوتشي سيناريو ديالنا. حنا bien sûr غادي نرانيو au niveau ديال التيرمينال وهنا عندي plusieurs objectifs à réaliser. La première objectif à réaliser, c'est que je dois déterminer l'iOS version ou le license de notre ASA ديالنا. Je vous rappelle qu'on a également l'ASA également des versions ou des licenses version bien sûr licensing. هاد les licenses bien sûr ça diffère على حسب les features اللي بغيتي يكون عندك enabled. Mais غالبا حنا au niveau de ASA on travaille avec 9.x. Les versions ديال ASA sont des versions 9.x. لأن من بعد 9.x ولات عندي الفاير باور la nouvelle génération, ce qu'on appelle les firewall NG. Les firewall NG. Firewall, bien sûr, NG. Donc, il a bien sûr 9.x, il y a la dernière version, parfois qu'on se met à Legacy, d'accord, ou bien parfois qu'on se met à Classical version. Juste après, j'ai la technologie Firewall NG ou la Cisco Firepower Diana. Très bien. Alors, une fois que vous allez démarrer l'ASA Diana pour le découvrir ensemble, غادي يعطينا le mode utilisateur بحالو بحال les routeurs Cisco bien sûr. Alors également il abrite le help عندي point d'interrogation qui يعطيني ensemble ديال الكوموند. Il est clair que ما عنديش انا la main pour configurer عندي des privilèges mais très restreints. يلا عندي la main de faire enable, de faire un certain ping, de faire quelque chose, traceroute, etc. Clear. Donc automatiquement je dois passer vers le mode enable. Par défaut il n'y a pas de mot de passe. وهنا je vais gagner plus de privilèges, غادي نلقى plus de commandes, mais toujours ما عنديش la main de configurer. خاصني تنطلع الconfigure terminal ديالنا bien sûr. Très bien. Alors parmi les particularités اللي عندي au niveau ديال ASA, c'est que عندي la commande show. حنا on a l'habitude اننا نطبيوها في le mode utilisateur. Au niveau ديال ASA عندك لو دوا طابي شو au niveau ديال n'importe quel mode. مثلا بغيت نافيشي لا طاب دوبطاج غادي نقول ليه شو روت. Remarquez, je suis au mode config وعندي même la main show root. Sachant que également ممكن ندير exit ونقول ليه show root. C'est la même chose. C'est la même chose. Donc vous pouvez taper show à partir de n'importe quel mode. هنا كاين quelques particularités اللي خصنا نردو لها البال. La plupart des commandes اللي حنا مولفينهم au niveau ديال سيسكو iOS router كانوا كيبداو اي بي باغ اكزومبل كنلقى شو اي بي روت. او نيفو ديال اس اي غالبا لي كوموند اللي فيهم اي بي ما بقاتش عندي فيها اي بي، يعني شو اي بي روت ولات عندي شو روت، شو اي بي بروتوكول ولات شو بروتوكول، اي بي روت ولا روت. دونك جينيرالمون اون فا انلوفي داك الاي بي وهكذا نورمالمون اون فا ترافي افيك لي سيسكو اي اس اي ديالنا بيان سور. Alors, la première objectif, déterminer le version pour licensing. On a la même commande au niveau de Cisco iOS, il y a show version bien sûr. Show version Diana. Alors, il a donné show version bien sûr, automatiquement donné des informations concernant le firmware. Car normalement, je travaille avec la version 9.8, yani legacy, yani 9.x bien sûr. Alors, il est apte, ça fait d'abord plus que 2 minutes, bien sûr. Au niveau de hardware, c'est un ASA V, une machine virtuelle ASA. La taille allouée au niveau de la RAM, bien sûr. La taille au niveau de la mémoire flash, etc. Nombre de les interfaces les عندي. Alors là, si vous voyez avec moi, عندي les interfaces 1 giga هادو, ce sont des routed interface. Routed interface. Routed, c'est-à-dire layer 3 interface. هادو layer 3 يعني il accepte IP address bien sûr. وعندي une interface spéciale كتسمى المانجمنت. في لو جارغون ديال سيسكو اي اس اي او حتى في دوطخ ابلاينس كتسمى الاوت اوف باند ou bien parfois كتسمى الاو او بي bien sûr او او بي. هاد l'interface elle est dédiée pour accepter just le management plane traffic. management plane traffic. C'est-à-dire que normalement ملي غادي يكون عندي لو ازا ديالي غادي تكون عندي ديجا اون انترفاس. هاد الانترفاس هي اللي غادي تكون عندي لي الستاسيون ديال الادمينستراتور باش كنقدر اكسيدي ريموتلي بور دي مانجمنت بيربوسز.
d'accord. Donc pour security عزلنا حنا المانجمنت بلين على الداتا والكنترول بلين. Les autres interfaces ils sont dédiés pour forwarder le trafic quelle que soit la nature du trafic, mais عندي une interface dedicated for management. Mais ça n'empêche pas, parfois je peux même utiliser les interfaces également pour le management purposes. D'accord? Mais généralement, les entreprises, l'interface dédiée pour le management, il can accéder là à travers Internet ou SSH pour pouvoir configurer l'équipement d'IRI. هنا عندي des interfaces دي جيجا، عندي 7 interfaces من 1 حتى ل 7. Alors بالنسبة لللايسنس pour le moment عندي smart licensing ASA ASA platform license unlicensed حيت هاد لا فيرسيون ديال ASA V c'est une version unlicensed bien sûr. في لو كا ديالكم ديجا راه غادي يكون عندكم افيك ليسونس كو سوا بيزد او لا سيكوريتي او لا سيكوريتي بلس لان دوينا عليهم كو سوا كتكون عندك بيزد سيكوريتي او لا سيكوريتي بلس. بيان سور هاد سيكوريتي بلس هي لا ديرنيير جينيراسيون اللي كتعطيني بلوس دو فيتشر بيان سور. باغ ديفو قال لك هاد لا فيرسيون ديال لايسنسينغ ديمو اللي عندك كتانيبلي لك هاد لي فيتشر. Parmi les choses les plus importantes, le maximum de VLAN que je peux créer est 50 VLAN. Je vais bénéficier du failover, yani la version via HA. Mais HA seulement active standby. Yani ما عنديش active. هاد la version, j'ai pas active. L'encryption, عندك DOS 3 DOS iOS, donc هو enable لي les 3 protocoles. Security context 0. احنا قلنا فيما كتبان لي security context 0 كنعرف انه راه كيسيبورتي لا فيرتواليزاسيون. Il supporte la virtualisation. Donc je peux créer des virtuels ASA bien sûr. Le total VPN peer que je peux supporter, etc. Bien sûr. عندي même en bas ici serial number. هذا هو serial number اللي كيكون يونيك pour chaque équipement كيكون serial number. وهذا il est très utile إلا بغينا نديرو upgrade ديال الفيرموير on aura besoin ديال هاد serial number ديالنا. Donc show version كتعطيني bien sûr les informations à propos ديال license ou à propos ديال version ديال iOS ديالنا. Alors deuxièmement déterminer les interfaces ASA ديالنا. Alors pour afficher les interfaces ديالنا غادي ندير la commande show interface IP brief. هنا vous allez remarquer que au niveau ديال Cisco ASA كنا كنديرو show IP interface brief. دابا c'est l'inverse show interface IP brief ديالنا. Alors هنا عندي les différentes interfaces ديالي. Ce sont les interfaces من جيجا 006 avec le management bien sûr وعندي l'état ديالهم up down bien sûr ou avec les IP adresses jusqu'à maintenant on assign etc. Donc هنا عندي une liste ديال les interfaces L3 وعندي une interface كما كسميناها out of band ou bien management interface ديالنا. Donc هاد la commande ça va nous aider pour pouvoir afficher les interfaces au niveau de notre appliance ديالنا. Troisièmement, déterminer le contenu ديال flash memory ديالنا. Alors إلا بغينا نعرفوا le contenu ديال flash memory غادي ندير la commande dir disk 0. هنا comme vous voyez disk 0 هو la mémoire flash ديالي. Vous allez trouver déjà un contenu qui existe منهم des logs smart log etc. وغادي تلقاو هاد اليو تي تي y هذا هو اللي كنا خدمنا tout à l'heure pour pouvoir avoir l'accès à travers le terminal. Donc ملي درنا la commande copy خدينا le fichier هو هذا core dump.cfg درنا لي copy vers disk 0 vers هاد le fichier ديالنا. D'accord. Donc tu vas عطينا هنا parmi le contenu ديالنا. Donc هنا إلا بغيت afficher le contenu ديال la mémoire flash je peux exécuter la commande dire disk 0 ديالنا. Ok. Afficher le process en cours d'exécution ou les informations à propos de la mémoire ديالنا. Alors هنا bien sûr je peux taper la commande show process كتعطيني les différents process qui sont en cours d'exécution ديالي. Alors process avec le state ديالو avec runtime ou avec le nom ديال process au stack يعني شنو هما les adresses mémoire qui sont allouées بالنسبة لي كاملين ديالنا. Donc هذا بالنسبة les process. Alors بالنسبة للميموري je peux exécuter la commande show memory qui يعطيني la mémoire allouée. D'accord.
ou la mémoire اللي هي free donc 38% اللي هو free واللي used 62 bien sûr %. Alors qu'en total عندي 2 giga au niveau de la RAM. هاد لي باغام سون تري امبورطون الا بغيت نعرف واش كاين اوفر هاد على الاي اس اي فايرول ديالنا ولا لا، اولا الا بغيت نعرف لي بروسيس كي اوكيب بلوس او نيفو ديال لا ميموار شو بروسيس و شو ميموري بارفوا كيكونوا اوتيل ايغالمون في ترابل شوتينغ ديالنا. الوغ erase default configuration. Parfois, lorsque vous allez travailler avec des Cisco et Firewall, qui est avec default configuration. Il خدينا بالضبط la version ASA 5505 كتكون جايه avec une configuration déjà كيفرض عليك des interfaces اللي غادي يكونوا inside des autres اللي غادي يكونوا outside. هنا هاد la configuration vous pouvez delete. كيفاش غادي دير لا delete؟ tout simplement غادي دير la commande write erase. هنا ما كايناش erase startup config non ماشي بحال الروتور كدير la commande write erase يقول لك erase configuration de flash yes بيان سور كدير كونفيرم ديالنا. دونك هنا الا درتي الريز بحال رجعتيه في الفاكتوري ديفولت بيان سور كترجعو بحال كيما جا او ديبار كاريمون الا كان ديجا فيه ديفولت كونفيغوريشن ديالنا. الوغ ديفينيغ ان مساج اوف دو داي. هذا سي ان ميساج بارفوا كيكون فيزيبل لوغ ديال ديماراج ديال الابلاينس. Parfois il indique soit warning ou bien كيعطيني le nom ديال السايت ou bien كيعطيني le nom ديال l'équipement etc. Alors كنخدمو comme ça banner MOTD نقدر نعطيه هاد لي سيجل و je peux continuer banner MOTD ونقدر نقول ليه par exemple comme ça c'est un Cisco ASA firewall ou je peux même continuer comme ça bien sûr. هنا نورمالمون راه il est en train de concaténer يعني الا درت الاكزيت غادي افيشيهم لي 3 كوم سا بهاد لي 3 كاملين غادي يبانوني هنا. دونك هكا كيخدم الاي اس اي فايرول il est en train de concaténer هاد لي بانر ام او تي دي à chaque fois في الديماراج غادي يقدر يبان ليا كوم سا سي ان سيسكو اي اس اي فايرول ديالنا. اوكي changer le mot de passe enable, sachant que par défaut c'est blank. Déjà on a remarqué que une fois qu'on dit enable, il n'y a pas de mot de passe. Parfois normalement on a la tendance de sécuriser l'accès d'IANA, ce qui fait qu'on dit la commande enable password ou qu'on a un mot de passe Cisco. Nous avons au niveau de Cisco IOS router on a le mot de passe qui est clear text, d'accord? Mais remarquez là, il a des show running ou by the way, ما عنديش هنا include ou bien section des filtres, des output filters, بحال Cisco IOS. Non, c'est plus simple que ça. Tu tapes show running وكتقول لي عطيني لا لين اللي فيها enable comme ça. Enable. Automatiquement هو كيدير لك un filtering. C'est comme ça on travaille avec l'ASA. Alors عندي هنا enable password, vous allez remarquer que automatiquement il a crypté هاد le mot de passe. Donc crypté l'algorithme SHA ديالنا. SHA 512. يعني il est très efficace la partie encryption. C'est normal, il s'agit d'un firewall, ماشي بحال un routeur normal. Donc par défaut les mots de passe qui يكونوا bien sûr encrypted واخا ما تكونش ليه هنا encrypted automatiquement راه il est en train de crypter ديالنا. Alors la question numéro 8 enable password encryption ديالنا. Alors هنا il a درنا la commande bien sûr show password encryption, d'accord? غادي يقول لك encryption password is disabled. Ça veut dire quoi? Ça veut dire jusqu'à maintenant tu n'as pas spécifié des algorithmes de cryptage باش يخدم بهم هما déjà à part اللي هو configuré par défaut. Mais pour les configurer نقدر نقول ليه enable password, d'accord? نقدر نقول ليه par exemple un mot de passe Cisco وهنا نقول ليه encrypted bien sûr. Voilà. هنا غادي يعطيني bien sûr write memory. Il est clé show encryption, show password encryption. مازال كيعطيني disable حيت نورمالمون جو دوا ريبوتي الابلاينس ديالنا مع ديك الساعه ممكن يطلع ليا بيان سور انيبلد. داكور دونك هذه بالنسبه لهاد لا بارتيكولاريتي ان الا بغيتي تانيبلي باش يخدم افيك دوطخ بروتوكول دو كريبتاج ابار اللي هما كونفيغوري عنده باي ديفولت ديالنا.
Là, bien sûr, je peux définir le hostname ou je peux définir domain name. C'est presque la même commande, c'est que normalement, tu définis le hostname, ASA, Diana, et puis domain name, il n'y a pas IP domain, mais je ne sais pas domain name, ou qu'on appelle par exemple cisco.com. Le domaine sous format F2DN Diana. Donc, هذا بالنسبة للconfigure le hostname ou domain name ديالنا. Alors, c'est date and time. La même commande اللي عندنا au niveau ديال Cisco iOS. Alors, عندي هنا la commande clock set وكتعطي time. D'accord? مثلا 11h وكتعطيه date. مثلا on va dire janvier, on va dire 2021. C'est juste un exemple. Show clock. Là, bien sûr, il va afficher le clock d'IANA. Donc, c'est presque la même commande au niveau de Cisco iOS router d'IANA. Il peut également يكون un client ديال un serveur NTP. Il يكون déjà عندي un NTP master qui كنسينكرونيزي له جوج ونقدر ديك الساعه نكون ممبر ديال الكلوك تايم او الكلوك زون ديالو. الوغ باش يكون عندي membership avec un serveur, je tape la commande NTP serveur où je mentionne l'adresse IP du serveur مثلا 10 00 je vais dire 100 ou là quelle que soit l'adresse. Donc l'adresse c'est une adresse bien sûr ديال NTP server. يعني هاد ال ASA غادي يكون client ديال هاد ال NTP server ديالنا. D'accord? Alors, هنا bien sûr il reste de display firewall deployment mode ديالنا. Qu'est-ce que ça veut dire firewall deployment mode? إلا رجعنا شوية ونغير في الليسن اللي فات كنا شفنا ان بالنسبه للفايرول عندي دو مود. عندي باغ ديفو لو مود راوتد. لو مود راوتد سي كو كيكون عندي لو فايرول ديالي وكيكون عندي دي انترفاس في دي سابنيت كي سون ديفيرون، سابنيت 1 و سابنيت 2 وقلنا هذا كيخدم بحال ان روتور بلوس فايرول، يعني كي اكزيكوتي لي فونكسيوناليتي ديال الراوتينغ وكي اكزيكوتي لي فونكسيوناليتي ديال الفايرولينغ. وقلنا باغ ديفو يترافاي هو بهذا لو مود اللي كيسميه هو راوتد. وقلنا كاين ان دوزيام مود اللي كيتسمى بريدج اولا ترونسبارون. Ça veut dire quoi? Ça veut dire كيكون عندي لو فايرول ديالي وكنحطو à l'intérieur ديال ان سيغمون. داكور؟ يقدر يكون عندي ان روتور هنا افيك ان روتور هنا وهذا لو سيغمون كيكون ان دو سيم سابنيت مثلا 10.0.0/8. الا كان هذا بوان 1 هذا بوان 2 هذا بوان 3 غير هذا بوان 3 ما غاديش تعطي لهاد لي زانترفاس حيت هاد لي زانترفاس سو سون لاير 2 انترفيسز مي كتعطي اون انترفاس فيرتويال لي دو باغ لا سويت غادي نسميوها بي في اي بريدج فيرتوال انترفيس وغادي نشوفو نيفو ديال لاب ديالنا. هاد لو كا il est transparent حيت ملي تحط على الانتيريور ديال النيتورك ولا كيخدم ديال مانيير سيلونسيوز ما اضطريتش انني نبدل لو بلون دادريساج. وبالنسبه ل R1 و R2 راه بالنسبه ليهم à l'intérieur راه ما كاين حتى ايكيبمون alors que réellement راه كاين ان ايكيبمون اللي هو الاي اس اي يعني كي اكزيكوتي سويتشينغ بلوس الفايرولينغ. هذا هو الفرق بيناتهم. هذا روماركي ار فايرولينغ هذا سويتش فايرولينغ كيدير ليا لو سويتشينغ اي لو فايرولينغ ديالنا مي باغ ديفو حنا اون ترافاي بالمود راوتد. الوغ الا بغينا ديجا نشوفو لو مود اكطويل اللي كونفيغوري في سيسكو اي اس اي ديالنا غادي ندير لا كوموند شو فايرول tout simplement. إلا درت لا كوموند شو فايرول غادي يقول لي I am in routed mode. إلا قال لك firewall mode والراوتر c'est-à-dire I am in firewall routed mode ديالنا. Sachant qu'on va voir par la suite comment on peut passer من routed le bridged bien sûr. Ok. Alors l'autre question configure l'inside and outside zone ديالنا. Alors inside outside zone ديالنا هنا on va faire référence à une topologie اللي هي اللي عندنا ici. هنا هذا عندنا c'est un Cisco ASA firewall. Il est lié à deux routeurs. Le premier routeur il appartient à la zone inside. Deuxième routeur il appartient à la zone outside. Donc عندي giga 00 il est membre inside
وجيجا 01 الي مومبر اوتسايد. السابنيت اللي غنخدم به في الانسايد هو 10.0.0/8. السابنيت اللي غادي نخدم به في اوتسايد هو 200.0.0/24 ديالنا. دونك لا بروميير شوز اون فا فوار انصومبل كومون اون بو اكسيدي لهاد لانترفاس، كيفاش كندخلها مام بالانسايد، كيفاش كنعطيوها السيكوريتي ليفل، و كومون اون بو فير اساين الاي بي ادريس بالنسبه ليها. الوغ الا دخلنا او نيفو ديال سيسكو اي اس اي ديالنا غادي ندخل بيان سور لانترفاس جيجا 00. هنا لا بروميير شوز روماركي غادي ندير واحد لا شوز غير بور بوفوار اكسبليكي ان برانسيب امبورطون. غادي نعطيو اون ادريس اي بي ادريس 10.0.0.1 avec le masque. Alors je peux faire comme ça déjà. Il a comme ça, يعني par défaut كنقول خذ الماسك باي ديفولت. خذ الماسك باي ديفولت. روماركي شو انترفيس اي بي بريف. D'accord. Jusqu'à maintenant, هيا déjà l'interface عندي 10.0.0.1. Il est administratively down bien sûr لأن مازال ما درتش نو شات داون واللاين بروتوكول is up. Alors غادي ندير نو شات داون وغادي نعاود نفيريفي ليطا ديالها. شو انترفيس اي بي بريف. دابا روماركي الي اب يعني ستاتيوس هو اللاير 1 اب، بروتوكول هو اللاير 2 اب ديالنا. لوجيكمون دابا الا درنا لو بينك واش غادي يخدم؟ روماركي ما غاديش يخدم لنا لو بينك. علاش؟ مالغري كو سي افيشي هنا اب و اب وعندها اون ادريس اي بي فاليد. دونك هادي سيت اون انترفاس لاير 3 يعني il va accepter une adresse. هاد l'adresse IP c'est une adresse valide. Status يعني layer 1 is OK. Protocol يعني layer 2 is OK. و malgré ça j'arrive pas à pinguer. هنا كاينه une particularité au niveau de l'ASA. Une interface ما كتولي opérationnelle حتى كيكون عندها un name EF. ضروري شاك انترفاس خاصك تقول اش من زون تابعه ليها، اش من زون تابعه ليها. سي بور سولا il fallait انني خصني ندخل l'interface جيجا 00 name EF. name EF هي لا كوموند اللي كنقدر نعطي بها لا زون، وهنا غادي نعطيها لا زون inside. vous avez le droit انك تسميها اللي ما بغيتي، ولكن الا سميتها inside راه باغ ديفو غادي يعطيها security level 100. لان رومارك افيك موا une fois غادي يدير اونتري security level for inside c'est 200 by default ديالنا by default. maintenant نعاودو لو بينك عاد لانترفاس كتولي اوبيراسيونيل. دونك هذا سي تري امبورطون رد ليه البال ان اون انترفاس ما كتولي اوبيراسيونيل حتى كتولي عندها ممبرشيب لون زون كو سا سوا انسايد اوتسايد كيل كو سوا بيان سور لا زون. الوغ عندي اون كوموند اللي هي شو نيم اي اف. سي اون كوموند تري زيتود كتعطيني لانترفاس لا زون مومبر ديالها والسيكوريتي ليفل ديالها. Donc l'interface ou la zone ou security level name EF. C'est une commande utile, on aura besoin beaucoup de la commande les labs d'IANA. Alors de la même façon je vais configurer l'interface. Deuxième giga 01 les radis de membre outside radis d'une adresse 1200 bien sûr. Alors interface giga 1 bien sûr IP adresse ça sera 200.0.0.1. alors حنا قلنا default mask كنقدر نبداو كوم سا و name EF. alors هنا واخا تسمى outside majuscule minuscule peu importe donc automatiquement شنو عطاها security level 0 security level 0 bien sûr je vais pas oublier nos shutdown. alors maintenant show interface IP brief عندي les deux interfaces عندهم des adresses IP valides up بالنسبة للستاتوس au protocole. show name EF عندي la première membre inside la deuxième membre outside avec les security bien sûr level dialogue. je vais essayer de pinguer elle a le 200.0.0.1 et également il y a reachable bien sûr. donc jusqu'à maintenant il y a la configuration de base qu'on aura besoin بالنسبة notre ASA firewall ديالنا. maintenant غادي نسيبوزي انا عندي روتر عندي في الانسايد وعندي روتر عندي في الاوتسايد. هاد روتر انسايد بيان سور غادي نعطيه اون ادريس في السابنيت ديال انسايد، وهاد روتر اوتسايد غادي نعطيه اون ادريس في السابنيت ديال الروتر اوتسايد. بالا سو جو في سي دو بينغي من الانسايد اوتسايد وغادي نشوف واش لو بينغ غادي يكون ريتشبل او بيان نو في لو كا ديالنا. الوغ الا مشينا بيان سور للفيرست راوتر ديالنا
Alors, regardez, on a une adresse IP qui appartient bien sûr à l'inside. On va remarquer ensemble que ce que va arriver, bien sûr. Alors, c'est l'interface Ethernet 00. Il va prendre l'adresse 10.0.0.2 with default mask, nous shutdown. Et bien sûr ici, باش انا نريتشي هاد السابنيت ou هاد l'interface غادي نريتشي à travers الازا. Donc سنينا je configure une route par défaut. نقول لي pour aller n'importe quel réseau qui possède n'importe quel masque, considérer الازا هو النكس هوب ديالك. ولا même chose هنا considérer الازا هو النكس هوب ديالك اللي تبغي تمشي bien sûr l'inside. Alors هنا on aura besoin de faire une route par défaut. Donc n'importe quel réseau, n'importe quel masque, contactez Nexhop, les 10.0.0.1, c'est l'adresse IP d'IL ASA Inside, le cas d'IANA. Ok, maintenant je vais essayer de pinguer sur 10.0.0.1, reachable. Donc jusqu'à maintenant, il y a le ping, le routeur d'IL, l'interface. J'ai le droit de pinguer là. Jusqu'à maintenant, Hadi Kamlar est considéré inside. De la même façon, je vais aller vers le routeur outside, où je vais essayer de donner une adresse qui appartient à subnet outside. On va vérifier également le ping Diana. Alors toujours c'est une interface Ethernet 00, IP adresse 200.0.0, ça sera 2, avec default mask, no shutdown. Et puis, default route vers ASA, n'importe quel réseau, n'importe quel masque, 200.0.0.1, bien sûr. Show IP route statique. Déjà, on a une route par défaut, il n'y a aucun problème. La même chose, l'autre routeur qui est inside, on a également une route par défaut. Je vais vérifier est-ce que je peux pinguer l'ASA. Donc, 200.0.0.1, oui, il est reachable. Donc jusqu'à maintenant, également, outside, il ping l'interface outside de l'ASA. Maintenant, on va essayer de pinguer l'inside vers l'outside. On va remarquer où je le ping. Normalement, ça ne doit pas marcher. Là, je l'ai remarqué avec moi. Il a un ping à la 200.0.0.2 entrée. Mais je le ping. Alors, il a besoin de faire le scénario. Le scénario ديالنا le ping مشى عندي echo request منين مشى من inside vers outside. Donc permitted. Par défaut عندي security level 100 il peut communiquer avec 10. يعني هنا مشى عندي le ping, il n'y a pas de problème. ولكن في le retour في returning traffic, c'est-à-dire في الايكو ريبلاي هذا راه جاوب، ولكن ملي وصل اي اس اي بلوكاه. علاش؟ لان باي ديفولت الاي سي ام بي par défaut not inspected في الاي اس اي firewall. Par défaut le trafic qui correspond au ICMP, c'est-à-dire le ping, par défaut ما دخلش عندي في الانسبكتد traffic. ولا preuve, remarquez avec moi, غادي نديرو une chose, غادي activer debug IP ICMP هذا في الانسايد، غادي activer même debug في الاوتسايد debug IP ICMP bien sûr. au niveau de l'ASA غادي activer le logging. Une chose importante, le logging par défaut في l'ASA est off. والASA في العاده ديالو في لا ناتور ديالو سي ان ايكيبمون اللي هو سيلونسيو. وزافي روماركي انني ملي كندير نو شات داون ما كيطلع لك اوكان سيسلوغ مساج كيدير لا هي داون لا هي اب. الازا الي فريمون سيلونسيو، وهذا هو اللي كيزيد الليفل اوف سيكوريتي ديالو، انك تو ترافاي افيك واحد ليكيبمون اللي هو فريمون سيلونسيو. وغادي نشوفها ايغالمون في الراوتينغ ايغالمون يترافاي au mode silencieux bien sûr. Alors pour moi je vais activer le logging لان par défaut c'est off. le routeur par défaut c'est on, mais بالنسبه للازا c'est off. donc غادي نقول لي la commande login on. par la suite غادي نقول ليه login console يعني terminal. غادي نقول لي اي حاجه شفتيها غيالمون طرات افيشها ليا في التيرمينال هو الكونسول. اي حاجه يعني debugging
داكور ديبوغينغ يعني هنا عندي لي سيسلوغ ليفل عندي بليزيوغ ليفل عندي من 0 حتى ل 7 الوغ كو ديبوغينغ هي 7 الا قلت لي 7 يعني من 0 ديال 1 اي حاجه طرات افيش ليا ان سيسلوغ مساج ديالها دابا راه جوسكا ماتنون سي اكتيفي بيان سور ماتنون غادي نغولونسي لو بينغ ا نوفو الوغ بينغ vers 200.002 الوغ غادي نشوفو هنا بارابور الاوتسايد نشوفو هنا لو روتور ديالنا الوغ هذا لو ميساج ديال الروتور غناخدو كوم سا وغادي نجيبو هنا باش غادي نقراوه بيان سور لو ميساج ديال الروتور شنو كيقول ليا كيقول ليا انا جي روسو ايكو ريكويست وشنو صيفط ايكو ريبلاي داكور ايكو ريبلاي الوغ لا سورس اللي صيفطاتها هي 200.002 يعني شكون هو الروتور هي هاد الانترفاس ديال ار 2 ديال اوتسايد داكور صيفطاتها لكل ديستيناسيون صيفطاتها للديستيناسيون اللي لونسيت منها البينغ اللي هو هاد الروتور ار 1 هاد الانترفاس دونك هادي سي 10.002 وهاد سي 200.002 بيان سور يعني بور لوي راه il a fait le travail ديالو وصلوا ان ايكو ريكويست راه رد بالايكو ريبلاي ولكن مالغري سا il a été droppé في لو شومان و دون مانيير بلو بريسي il a été droppé في الاي اس اي ديالي في الاي اس اي ديالي كيفاش غادي نعرف انا اللي دروبي في الاي اس اي الا مشينا للاي اس اي ديالنا روماركي شنو يقول لي ناخذ مثلا هاد الاوتبوت الوغ الاوتبوت ديالنا في الاي اس اي كتقول لنا كو ديناي ان باوند اي سامبل من الاوتسايد فيغ الانسايد سا فدي كوا سا فدي قال لك انا شوف روماركي هاد لادريس هي هادي هاد لادريس هي هادي يعني هذا او نيفو ديال ار 2 الى فيني ترافاي ديالو مي او نيفو ديال اي اس اي مني شاف ديجا اون روكيت جايه من اوتسايد اللي عندها سيكوريتي ليفل 0 فيغ انسايد اللي عندها سيكوريتي ليفل 1 او لا باردون 100 باغ ديفو سي كوا سي ديناي باغ ديفو سي ديناي داكور علاش لان قلنا باغ ديفو الاي سي بي نوت انسبكتد ما داخلش في الترافيك اللي غادي تليسي باسي ريتورنيك ترافيك باغ ديفو ما يكونش عندك لو بيك باغ ديفو ما غاديش يكون عندك لو بيك داكور هذه حاجه مهمه ردوا لها البال لان باغ ديفو ملي غادي تحط الاي اس اي ديالك راه ما غاديش يكون بينغ لا من الانسايد دام زايد لا من الانسايد اوتسايد ما غاديش يكون لان ديما الريتورنيك ترافيك غادي يكون بلوكي اترافيك الاي اس اي ديالنا ولكن حنا اون غا بيزون دو بينغي لان البينغ سي اون كوموند ايتيل اللي غادي تعطيني ريتشابيليتي غادي نشوفوا باغ لا سويت كيفاش ندخلوا في الانسبكتور ترافيك كيفاش ممكن يدخل في الانسبكتور ترافيك اون فيت كاين بليزيور فاسون غادي نشوفوا حنا لي دو فاسون الوغ سوا جو في كري اون اكسيس ليست اللي غادي تبيرميتي سوا غادي ندخلوا في الانسبكتور ترافيك حنا غادي نشوفوا لي دو وغادي نشوفوا لي لارجومون يوتيليزيو انك تدخل انسبكتور ترافيك هذه سي تري فاسيل اون فا لو فوار بيان سور اونسومبل ماتنون عندي une autre chose que je voudrais vous montrer. Alors, il مشيت par exemple بغيت نكونفيغوري تالنت au niveau de l'outside مشيت للانترفاس alors مشيت للروتور ديالنا لاينفيت ايكال 0 غادي نقول ليه نو لوغين نو لوغين سي بور لا سامبل ريزون انني بغيت ندخل بلا اوثنتيكيشن نورمالمون الا مشيت من ار 1 افوتر افي واش غادي يخليني ندخل ولا لا لان دابا غادي ندخل من الانسايد اوتسايد ولكن غادي يكون عندي ريتورنينغ ترافيك الا درت تالنت روماركي عطاني لاكسي او نيفو تالنت دونك تالنت بالنسبه ليه سي اوكي مي الاي سي ام بي نوت اوكي علاش حيت باغ ديفو تالنت ريلاي اون تي سي بي اي باغ ديفو تي سي بي في الاي اس اي انسبكتد اي ترافيك جاي عندي اومو تي سي بي par défaut inspected يعني par défaut je laisse passer returning traffic c'est très important هاد la chose لأن ICMP par défaut not inspected يعني deny mais TCP inspected in permis يعني que ça soit telnet ou la SSH ou la même on peut vérifier هنا HTTP je peux configurer HTTP donc IP HTTP server d'accord ou la même chose il مشينا هنا وغادي ندير la commande telnet على
Alors, avec le port 80, remarquez, open, يعني راه ديجا راه دخل. علاش؟ حيت également HTTP relay en TCP ou TCP par défaut is inspected. Donc, puisque c'est un trafic inspected, يعني في ال ASA sûrement حطوا ليا فين؟ حطوا ليا في state table ديالي. Alors pour afficher state table ديال هاد ال ASA غادي ندير لا commande show con. Mais avant ça, j'aimerais bien voir une chose significative. شنو قال لك هنا؟ built يعني j'ai essayé j'ai introduit هاد TCP connection منين 200.0.0.2 80 هي لا ديغنيير اللي درنا. الانسايد هذا هو البور راندوم اللي خرج منه. هذه سيت اون كونيكسيون تي سي بي ديال ويب، وهذه ال 23 هذه ديال تنت. لي دو غادي يحطهم لي في الكون تيبل. الوغ الا قلت لي شو كون اوتوماتيكمون غادي يلقى كو راه عندي هنا تي سي بي اوتسايد، ها هو 80 داكور، وها هي لا ديستيناسيون. علاش ما تباتش عندي التنت؟ ما باتش عندي التنت لان اون فوا كنخرج من لا سيسيون اوتوماتيكمون كتحيد عندي من الكونتيبل. كيفي غادي نحاول ندخل نوفو، نعاود ندخل نوفو. الوغ غادي نسد هادي باش تبان لينا التنت ايكالمون. ها هو قال لك تورينغ داو راه حيد لك لا سيسيون، وغادي نمشيو نعاود اون كونيكسيون بيان سور تنت سيت فوا نورمال. بيلتينغ روماركي بيلتينغ هو كيقول لك هنا شو كون اوتوماتيكمون هو كيعطيني هنا لو بور 23 يعني سا لا كونيكسيون تنت. شو كون هذه هي لا كوموند كي بيرمي دافيشي لو ستيت تيبل. الوغ ديما ستيت تيبل شنو كيكون فيها؟ كيكون فيها ريتيرن اوف ترافيك، لان هنا الاوتسايد هي اللي كترد على الانسايد. الانسايد باغ ديفو راه عندها لا مان دو بارل افيك اوتسايد، ولكن باش الاوتسايد ترد عليك خاصها تكون تدخل في الانسبكتد ترافيك، يعني خاصها تكون عندي بيلت ان هنا في الكون تيبل داكور. دونك هذا او نيفو ديال اي اس اي باغ ديفو قلنا الاي سي ام بي نوت انسبكتد مي تي سي بي ترافيك از انسبكتد. كتبقى عندنا لا كيسيون كومون اون بو روندر لو ترافيك اي سي ام بي ان ترافيك لي باغ ديفو انسبكتد. غادي نشوفوا لي دو ميثود، غادي نشوفوا فيا لي زاكسيس ليست، وغادي نشوفوا ايغالمون فيا لي كلاس ماب اي لي بوليسي ماب au niveau ديال سيسكو اي اس اي فايرول ديالنا.